Double in Flames, Only for the Weak. A los conocedores del death melódico. ¿Ya nos siguen? Sigan los cabrones. Nos entusiasma a llegar al 1,000,000 de seguidores. ¿Te imaginas? Ufa. Seguimos con más música, bola de ver. Vamos a seguir con una bonita canción para todos los que les gusta el heavy metal en español. Esta bonita canción, ¿para quién se la dedico? ¿A quién se la dedico? ¿Cuál es tu nombre? Paulina. Esta hermosa canción va para Paulina. Porque ella tiene un alma de conquistador. Si ni que fuera stripper, yo sé que parezco stripper. Ah, ya sé, hombre. No me humillen. Más de lo que yo me humillo. Vamos. Si no, no la hice, no la voy a disfrutar igual. ¿No? Vámonos. Sóplame la camarera. Échale, vámonos.